tinya iwacu Hallelujah. Amen. Kiswahili. Kiswahili atashukuru. Niko na shangala. Hapa ndio kwenu. Ndio. Amen. Hapa ni nyumbani kwetu. Hapa ni murugi wacu. Amen. Bwana atusaidie sana. Imani dufashe cyane. Biblia inatuambia vile juu ya furaha. Biblia kutubwira ngo twishime. Furaha yako inaenda wapi? Kushima kwa kushaye. Mtu tu anakumaliza furaha. Umuntu akakumaramo ukwishima. Ama ujwake mtu. Na ndahuza umuntu. Umuntu. Mtu meko na damu na nyama. Umuntu ufite umubiri n'amaraso. Cheza we. Kina nawe. Amen. Mtu mwe Mungu yeye pekee aliumba. Umuntu Imana yaremye. Mungu mwe tunasikiaka. Imana twumva. Akaumba mu matope. Imana iramurema mu byo. Hapana tasa vile ba malaika. Ba malaika bo baliuwa mu moto. Malaika bari no mu muriro. Lakini wewe na mimi. Ariko njewe nawe. Mungu alikamata njoo matope. Imana yafashe ibitaka. Ujiulize tu. Ibaze nawe. Matope na Mungu. Ibyaondo ni Imana. Egali kombie. Ni ngapi Mungu na matope? Ni imizi n'agaciro cy'Imana ni byondo. Hamshangali. Lakini ule Mungu ariko ile Imana akakuwa karegrete. Manake akajuta. Imana igeze nyuma iricuza. Uyu nilimumbia kanini? Imbese uyu muntu namuremeye iki? Hamshangali. Kurugutangara. Kisha wewe je nawe ulishajima furaha juu tu ya mtu. Ukima ibyishimo kubera umuntu. Akwa bibi yako asikumalizie muda kumaliza furaha. Niwe umugore wawe ntakujanira ibyishimo nangase nakwibishimo. Bibi na bwana tena mimi nabisema. Umugabo n'umugore kandi abifuza. Si papa niko pale si ndio bwana. Papa rukasari hariya. Bibi na bwana ni bya hapa tu. Ariko iby'umugabo n'umugore ni byanga gusa. Amen. Tu Biblia inasema. Kubera Biblia ivuga. Watu wawili watakuwa mu kitanda. Abantu babiri bazaba mu gitanda. Nibavuga si bibi na bwana. Ni abantu kiso. Umwana aenda mwingine anabakia. Mwaza agenda undi azasigara. Sasa wewe jutu ya bibi. Jutu ya mwana wawe nangasikuero umugore wawe. Kwanza ni mtoto wa wengine haiko hata mtoto wewe. Kandi ni umwana w'abandi ntabwo ari umwana wawe. Unaenda jitungika. Uragenda ukaraka. Au utakula seju bibi ali. Ntabwo urarya kubera umugore yakurakaje. Acha bile. Reka ibyo ngibyo. Amen. Mtoto mwingine. Umwana w'umuntu. Wote unajima furaha. Abantu bakima ibyishimo. Unajima tu furaha. Kima ibyishimo. Aseme juu ya bibi. Ukubera ko umugore yawe. Bibi yako ndio anatuma furaha ina. Umugore wawe ngo niwe watumye ibyishimo byagenda. Bwana anakwambia. Ibyo Imana ikuvuga. Mungu alikumba. Imana yakuremye. Mungu mwenye anakupenda. Imana igukunze. Anakuambia uko na furaha. Iri kuvuga ngo igira ibyishimo ibihe byose. Amen. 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 Bwana tu. Imana. Mtoto wa mwingine. Hamukuzaliwaka naye. Abandi ntabwo wavukanye nawe. Baba naye nyumba moye. Tawa kuze nawe umuntu. Yohana. Kubera ko mwasanganye. Unakuwa mtu wa huzuni. Ukaba umuntu. Wewe utonashikondesho na kwa safire nini? Ukarwara mbese ukaba. Unazonda utoro jutu ya wanu. Ukadara. Mwana wabandi. Mtoto wa mwingine. Mwana wabandi. Haushangali. Ntabwo uri gutangara. Ibu rafiki tu tunakutanana tu mu kanisa. Urukundo duhurira na mu rusengero tukagirana ubushuti. Tuko batumishi pamwe. Kubera ko turi abakozi b'Imana hamwe dukorana hamwe. Ase unanikosesha furaha. Kubera hanyuma uze muziki. Ayetu. Ingia utumikie Mungu na mimi nitumike. Injira ukorera Imana naje ngorera Imana. Bila nishipa. Ibi birangirira. Amen. Unaona mwingine anakimbia kanisa. Ukabona umuntu aturutse urusengero. Jua mtumishi mwenzako. Kubera ko umukozi mugenzi we. Iko saha ujue Mungu mwenyewe alikuita. Utazi Imana yaguhamagaye. Amen. Muimbaji anakimbia. Umurimbyi akagenda. Jutu ya muimbaji. Kubera ko umurimbyi mugenzi we. Chabile. Reka ibyo ngibyo. Kwenye Mungu alikutia. Aho Imana yaguhamagaye ntabwo yarahari. Si mnakutanana tu. Si muhurira ahangaha tu. Bwana tusaidie sana. Amen. Unakimbia uimbaji juu ya mwenzako. Ukagenda ugatoroka umurimbyi kwa mugenzi wawe. Gute? Mukristo. Umukristo. Unakimbia kanisa juu ya mtu mwenzako. Ukiruka
kubaka urusengero kubera mugenzi wawe. Tulikutana na njoo. Twahuriye ahangaha twese. Mungu alikuitia hakuna mwalikuwa. Aho Imana yaguhamagariye nta muntu wari uhari. Ile ni mchanga. Sema mchanga. No bwana. Manake babebe. Mtoto. Babebe bakiroho. No bwana bwo mu mwuka. Amen. Kenye tutakuwa tunafanya. Tuzaje turakora. Tukua tunasukumana vile. Tuje sunikana. Amen. Amen. Ukanisukuma na mimi nakusukuma. Ukansunikana nyaka gusukuma. Si ni kanisa ya Mungu. Urusengero rw'Imana. Hii ni kanisa ya nani? Urusengero rwande. Ni kanisa ya Yesu. Urusengero rwa Yesu. Na mtoto wa Yesu. Kana uri umwana wa Yesu. Mtoto wa Yesu. Nanjye ndi umwana wa Yesu. Kama tunafanya huduma tulifanzia Yesu. Yesu. Dukoza akazi tugukorera Yesu. Ndio maana hakuna vya kukimbia. Niyo mpamvu kutakwiye kubaho kwiruka. Bwana tusaidie sana. Abantu babarire cyane. Vya kukimbia bimo mtoto wangu. Byo kwiruka ntabwo biriho. Hariko. Ntabwo biriho. Nani mutakimbia? Ninde uri kwiruka? Nani mwalikuita? Ninde waguhamagaye? Sasa Yesu alishakukimbiza. None Yesu yarakwirukanye? Hapana. Oya. Yesu anakupenda. Yesu aragukunda. Imana iragukunda. Roho Mtakatifu nawe aragukunda. Kandi Imana iguhereza uburinzi bw'abamarayika bakakurinda buri munsi. Hanyuma papa rukaza kwirukeho. Unashangara? Amen. Akupigia Yesu makofi. Papa ruka kwirukaho gute? Yenju alikuitaka. Ni waguhamagaye. Siku Mungu alikuitaka kwa. Imana yaguhamagaye igihe kimwe naguhamagaye yarahari. Karama yako yenju alikupa. Impano yawe ni waye guhaye. Tu ni mzee wa kanisa. Kubera ko ari umuze w'urusengero. Hakuna vya kukimbiza. Byo kwirukana. Nikumwambia vie. Ni ukumubwira vie. Bakia pale na meni bakia. Aha ngaho nanjye mbahanga. Ibyo birangiriraho. Amen. Usishime furaha ya mtu yoyote. Tuime ibyishimo kubera umuntu ari we wese. Amen. Mbali kuomba Mungu. Kusenga Imana. Amen. Papa tusomee kwa pale 17. Soma kwa tusomera haya kuri 17. Sema ombeni bila kukoma. Maandiko yanasema byanditse biri kuvuga uti kenye tufanye tu. Ico tukwiriye gukora. Tuombe bila kukoma. Senga ama bila kuchoka. Namwe nta kuruhuka. Sasa one kinye kiko. Kureba kiriho. Kenye shetani alishafanya. Shetani yakoze. Alishaiba watu maombi. Yatsa abantu nangasi yitwa. Akakamata maombi akaiba. Afata amasengesho aragiye. Watu wanabakia kikongo wote. Abantu bakabaho kikongo. Watu wanabakia vi. Abantu bakabaho vi. Habana mo kitu. Tabagira ikintu. Mtu mwenye hana mo maombi. Umuntu agira amasengesho. Iko vide. Ari vide. Akwe mtumishi. Niyo umukozi akwe muombaji. Niyo umusenzi. Wacha muombaji gani mwenye haombaki? Kwanza ni umuhe musenzi. Maana yule hakuwake alishaisha. Uwo nta kibaho yarashize. Akwe muimbaji. Niyo yawe umuririmbyi. Una maombi. Niyo mutafite amasengesho. Uri vide. Kama kwa Mkristo. Niyo uri Mkristo. Hauna maombi. Amasengesho ufite. Uri vide. Amen. Hii masiku ya kuomba Mungu. Tukeshe katika kuomba Mungu. Tuko siku za jioni. Tuko siku za ajabu. Kwa hiyo tuombe Mungu bila kuchoka. Bwana Yesu atusaidie. Watu wa Afrika tulikuwa tunaomba Mungu. Lakini tunafika huku tunadhaifuka. Hapana. Tuendelee na kuomba Mungu. Vitu ni vya mubaya. Hii mangose tuko tunavala. Hatujui kwa siku zinatoka. Amen. Uko nasikia vile bivili. Ukumva ngo vile. Asa vile bivili ni vya kuzimu. Hivi ni manywele sasa ni vya kuzimu. Manywele ni ya kuzimu ni kweli Tuteza itika ama tuteza katana juu hatujui. Kwa kwanga na ngasi tukemera kwera ko ntabwo tubizi. Na hii mambo tuko tunavala. Ni myambaro tulikwambara. Kwanza hii masipere hii. Masipere. Ukaangalia zile makashe zake. Ukaangalia makashe. Hatujui kwa zinatoka. Hapo tuzio zili kuva. Lakini acha nibambie. Ariko reka nzambabwire. Tungali mu dunia. Turachari mwese. Tuombe njoo. Tusenga Imana. Sasa simu niulize tutakuwa tunatembea na tuvali. None mbabazi turatembera turatagenda tutambaye. Jibu ni hapana. Kisubizo ni oya. Kwenye banatengenezea mizima nguo hatujui. Aho bakora zino myambaro ntabwo tubazi. Hata na chakula tuko tunakula. Ibyo kujya turukurya. Leo chakula naza tengenezewa mu mai. Ibyo kurya bitangiye gukorwa mu mai. Mulishaona picha chakula kinaotea mu mai. Ukabona ico kurya sibiko binatengenezewa. Sibikukorerwa hano. Kuko biko binatengenezewa mu mashini. Hari bikorwa mu mashine. Tunakula mayai za mashini hapana za kuku.
tukarya amayayi y'amashini ataraga inkoko, tunakula manjegere ya mashini ya para ya shamba, tukarya amajeri y'imashini ataraga umushamba, tunakula nyama zenye hatiko za ng'ombe, tukarya inyama zitari zinka, tunakula samaki zesiko za baharini, tukarya samaki zitari zo mu nyanja. Si munaona vile vyote? Tamuke ibyo byose ni kuomba, ni gusenga, ni kuomba, ni gusenga. Amen. Amen. Ombe nishaisha. None wewe amasengesho garashize, unakula chakula hauombe hata, ukarya nta n'ugurinda wasenga, ile chakula italeta tu magonjwa. Bila bijuza kuzana uburwayi. Amen. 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 Unasema niko nakula mayai, unajua ile mayai ni yani, unasiga ukavuga mu kurya amayayi kandi uzo mayai haiko ya kuku, hari amayayi gataraga inkoko ya kuku, kandi haraonaga inkoko, kuko samaki za bahari, hari samaki zo mu nyanja nizakozwe, kuko unga ya kutengeneza, hari ifu yakozwe, unga ya mshamba, ni ifu yo mushamba. Bwana tusaidie. Amen. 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 Lakini maombi lishapisha zamani, amasengesho garashize, na kuomba saa kukula hauomba, no gusenga wenda kurya nkana na kugisenga, kulala saa kulala hauomba, no kwenda kurya nkana kugisenga, na maombi na kuomba amasengesho gabaga hanga niye kagemi na kwa mwaimba wenda kugeza naye naba mwaga amasengesho ni kanisa muri rusengero kwa bejesia unaka njara ntari nabona unakuwa wapi siku ya maombi, bagahigiye cyo gusenga, hakuna vya kiroho, ntabyo mwuka. Amen. Amen. Papa Luka, acha tudanganye. Papa Luka reka kutubesha, Mnajibu netika kwa kuna kwa maombi ya kiroho, bana mnabyemi agama sengesho ko mwuka. Hapana. Hapana. Banasema muti bavuga ngo giti baada ya miaka ku matunda yake, bakibonera ku matunda gacho. Wa munyakeo ombea mu kanisa yako, utaza kusengera mu rusengero rwawe, utasema unaombea kawapi? uzavuga usengera gahe. Bwana tusaidie sana. Amen. Biblia inasema hivi, ajitengae na wenzake, uitandukanye n'abandi, anataka faida yake mwenyewe, ashaka inyungu ze wenyine. Joni tunataka faida yako wewe, ushaka inyungu zawe wenyine. Siku hapa tuwashe moto mu kanisa yetu, tutaza ngo twatumurira hanga mu rusengero. Amen. Amen. Lakini uko na tudanganya na kumbeaka kumungu, kutubeshe musengera mu rugo. Bwana tusaidie. Amen. Gute unashinda ombea mu kanisa, Bwana kusengera mu rusengero. Amen. Bwana tusaidie. Amen. Mungu tuombe mu kanisa yetu, muzo dusengera mu rusengero. hapana vya kusema sio naombaka wewe peki, ntabyo musengera wenyine. kuya tuombea hapa, nino dusengera hanga vya chumba ya maombi ntabwo kwako, kuvuga ngo ufite icyumba cy'amasengesho yawe, kwa kanisa, yawe ntabwo ari urusengero. kanisa hii hapa, urusengero ni urunguru. kuya tuombe Mungu, Faye dusenga Imana, acha tutisha, reka kudutinyisha, acha tudanganya, reka kutubesha, acha naombaka kunyumba, dusengera mu rugo. hapana, manake ulishaisha. Unyeshe warashize ahubwo. Mungu awabariki na nibariki. Amen. Imana Amen.